Khulumkha jotono, আজকে আমি খুব খুশি এই হোস্টেলের মেয়েরারে দেখে। আর তোমরা ভালো করে পড়বে। আর এখানে যে ম্যাডাম আছে, ওনার পরামর্শ মতো তোমরা যাতে এই হোস্টেলে থেকে ভালো পড়াশোনা করতে পারো, তার জন্য আমরা বিওয়াইএম এর তরফ থেকে আজকে এই হোস্টেলটা আমরা বাছাই করেছি। মানে হোস্টেল আছে, এই জন্য বিওয়াইএম প্রতি বছর করে এই অনুষ্ঠান প্রতিষ্ঠা দিবস উপলক্ষে। আজকে তোমরারে দেখে আমরা খুবই খুশি। Jor tuphan phainai, jora jora uansuknai ang bertho wngkha, ang sofol wngkha. He? Ang khe bunsini mark kom, bondhu bangkha ta phaidi. Mark kwbang bai no nwng kintu brilliant wngya. Bobisot sofol wngna hwnkhe nini bwkha kwthar, bwkha kaham. Nwng porishrom bisingno nango. Porishrom bade jibono kebo sofol wngya. Sab sab merit award manai tongo oro. Manai manthai. Mano na? Very good. Manya phano kunu wngya. He? Norok bwswkang 12 Fail ni kaisa movie de naikha movie? He? O 12 Fail movie ni kothoma bwtwi ba? Bo tamo tongmani bahai wngkha. Mane borok mark kom hwnkhe bertho, no. Nwng jibono bwkha kwrak khe narwgwi sothik porjonto, nini lokho porjonto nwng kusok mankhe se nini aphuru se success. He? Asa nini bwkha ta baidi, bwkha ta durbol wngdi. Madam song jora jora thaisa kok sabo, bwkha ta nadi. Chama lainani borok bahai khe pori tonglai, he? Oborok song uansugwi no phaio, chubachu to bisi kotor ya. Norok thinango borok kotor kaham wngwi thon. Phiya o boyoso onek somoyo chwng mirik kwrwi boyos bwla hai deba chwngno da class 9, 10 tongphuru rok khe khub mirik no muchungo a jora rogo. Kintu kisisa sarapsa jorani bagwi mirik ma bai bobishoto hai kintu ang bipod wng thangmano. Aboni bagwino sarapsa jora tongthokmani bagwi ani bobishoto ang mwnang phiya nangla ble. Ang tabuk kosto khaikhe bobishoto ang haino tongthokwi tongmano. He, abo chinta ma khainai, karon chini ma babu song to chwngno lekha pora khlaidi hinwi uansugwi rohoro, he da? Borok khub kosto khaijago. Tini TYF ni hoite cherairokno hostel cherairokno manwi rok kira phai borok. Amani tabuk abo kok khe. Belai khe hambai. Tini asole oro chwng phaimani wngkha Phrungtei je ST Girls Hostel, oro prai 70 students tongo, girls students, jotono ST girls students manokno. Tini TYF ni 58tomo eba khai 54 wngkha achaima sal. O salo chwng haste gwnangwi joto jagano chwng tini obo hai khe samung khlai tongo. Chwng Central Committee tei Sodor bibakni wngwi o jagao o Phrungtei ST Girls Hostel o borokno khata kaisa, kolom kongsa, tei omo hai khe chwng borokno kisa chubachu kisa yapharwi kwlangnai hinwi chwng oro phaimani. Obo kaisa chini TYF ni social work ni ongo hisebe no tini o samungno chwng khlaijagwi tongo. Oro phaimanjak phainai chini mwnai songno belai khe hambai ma yapharo. Borokni thinang kaham kwrwng wngthun. Borok tabuk pori tongmai o class 6, 7, 8, 9, 10, kebo bai 11, 12. Borok bobishoto taibo kaham kwrwng khe poriwi college, university thangwi chini thinangni lukuni bagwi samung tangnangwi borokbo borokni bwchabaithun. Obono chwng chini TYF ni torof thekebo uansukmung tei borokno rwai rimung. Hambai.